Hai viewers. Oke, jadi kali ini aku makan mie gacoan dan bakso urat mercon guys. Ini mie gacoannya aku beli yang level 8. Ini lihat guys, cabenya banyak banget. Sebelum makan aku berdoa dulu. Pertama aku makan bakso uratnya guys. Bakso uratnya. Makan squid. Ini guys mie gacoannya. BTW ini mie gacoannya aku pakai 4 bungkus guys. BTW ini baksonya ini harganya tuh 10.000 guys. Gede banget baksonya.
Lihat guys, sisa-sisa cabenya nih. Dan cabenya banyak banget cabenya. Pedes. Ini benar-benar pedas guys. Habis. Terima kasih buat kalian sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.